उत्तर Kalamchoura Amchaini bolong Amchaini Sidi Karan tai mechur ungjak Sidi bufang tanmani operation no kitingei Sidi tannai Sidi kainai Borokbai Assam Rifle Juan rok ni bisingo tini Choba Nanglaikha Pati mungsiangkha tini phungni damchatai soti thamchi jorani simi der 2 ঘন্টা romai Assam Rifle Police Juan rok operation khlaya thake Kamini Borokbai Kasulaithini waisa rifrik laimung waisa sikrik laimung waisa it khita laimung aba hai nglaimani yagulo halok hamya ngei sakno katirna bagai Juan rok 30 ni simi 35 raun silai boksa guli makokha abun yagulo no borok kharima tongkha ulo it dok khitar jagei theichasa robo ongkha 6 থেকে 8 jona hai Assam Rifle Juan belai kheno tungphra laijak halogo Kamini Borokbai mangkhe bothare pan khibnai abhai kaisa halok asaikha yang juda ko khlai Kamini bari rok no tino o police rok no sekangi rohmani bai police rok usulnani manangkha phiaba uklu go ayang chalaro Sidi kaine rok phaimani bagai Assam Rifle Juan rok lamao kebengjakha ulo uttor Kalamchoura chomuni ni simi 5-6 jona jrai rok no boi thanao tui phayo khoroksani halok belai bujakmani bai GBP saknaini ko boro horjakha tai borno butok khlaimani regei uttor Kalamchoura Amchaini lukorok lama bo Kasulaikha a jolano dipor 2ta hairok tamkhana 2 ঘন্টা hai lama bathagei jam khlaikha rogini simi school thangnai rok jotono jungjalok khlaibaikha paithak jora Kalamchoura PS SDPU tai kauma TSR rok klangei kogrjakha abono tui cher naijana hinai aprono lama kasumani rosalayo abono kitingei tong halok belai kheno kiri koroni simi senglai hoi nglaikha obahai tong halok asai mani bai bawisa phasing Sidi kaine rok bo phan phonuka tai police rok bahaino sarkar bai jagi a samungno taiyabo tongmaya abahai kaisa halok tini asaikha sekang simino ongthok tini soisino Kasulaikha lukorok tabung nai thei baskango tamungno obno naili tongkha lukorok उनको बुलाई करिए आ जाओ 4 आदमी तो आओ करने वाले हैं बनाएगा 2-4 आदमी लड़के पिटाई हो जाती है। अरे वो मेन लीडर वो है वो टोपी वाला वो और बनाएंगे वैसे बनाएंगे सब बनाएगा नहीं 2-4 लड़कों की पिटाई हो जाए तो डर जाएंगे नहीं तो डरेंगे नहीं ना इसको तो पीटना ही माता इसको 30 वाले को हाँ आने दो ना यही उछा रहा सबको ये 2-3 लड़कों को पकड़ लो ना इधर से भैंसों को तोड़ देती है नन्ना ले लेके चलो इधर चल 2-4 आदमी इनको पकड़ लेते हैं 2-3 को सुनो सर नहीं जाना तो जमड़ हो गया ना अंदर से